Tha an latha fada ro mhath airson a bhith ann am flat ann an Steòrnabhagh, so tha mi air tighinn a-nall a Ghabhsantan beagan obair a dhèanamh. Agus tha Mam conveniently air obair a thoirt dhomh far nach urrainn dhìse a bhith an sàs, airson gum feum sinn a bhith social distancing. So, tha mise gu bhith a' càradh fence, tha na h-eich seo a' briseadh. So, tha mi air an seo fence a thoirt às a chèile a-nis, agus tha na tools agam deiseil airson tòiseachadh an fhear ùr a chur an sàs. 'S ann air làithean mar seo a tha mi cho taingeil gu bheil àite againn ri thighinn airson faighinn a-mach às a' bhaile airson uair a thìde no dhà. Beagan obair a dhèanamh le ar làmhan. Chan eil gàrradh againn anns a' flat ann an Steòrnabhagh, so tha e a' còrdadh rium gu bheil sinn a' faighinn an cothrom a bhith a-muigh idir. 'S ged a tha sinn a' faighinn am broinn an taighe còmhla ri mo phàrantan, tha sinn fhathast a' faighinn cothrom bruidhinn ri chèile tarsainn air an fheans. Fiù 's mas e comhairle a tha a' tighinn bho taobh thall an fheans. Nis gu bheil e fhèin air dùsgadh, tha beagan cuideachaidh agam. Chan eil e uabhasach straight, ach tha sinn a' dèanamh adhartas co-dhiù. Dè do bheachd? 'S gus nach eil Rhys ag obair an-dràsta cuideachd, tha e a' còrdadh ris-san gu mòr a bhith a' tighinn a-mach a Ghabhsantan còmhla rium 's beagan obair a dhèanamh còmhla. Chan eil e buileach mar an làithean samhraidh ris a bheil e cleachdte ris ann an Astràilia, ach tha a' ghrian a' toirt beagan togail dha co-dhiù. Tha mi fhèin a' dèanamh inspection a-nis. Na fasgaidh!